Инкек ура айӗнченех сиксе тухать тесе ваттисем ахальтен каламан. Кашни ҫул ҫуллахи хӗрӳ ӗҫ вӑхӑчӗпе пӗрлех куҫ-пуҫа амантмалли тапхӑр пуҫланать. Ҫаксен шутӗнче куҫ суранлатакансем те сахал мар. Кӑҫал республика шайӗнчи куҫ клиникине 3000 ытла ҫын шар курса тухтӑр патне пынӑ. Вӗсенчен 30-шӗн йывӑр сурансем пулнӑ. Хытӑ асапланакансене тухтӑрсем тӑтӑшах операци ирттерсе куҫ клиникине вырттараҫҫӗ. Ыттисене амбулаторинче йышӑнса канашсем парса киле яраҫҫӗ. Акӑ Николай Пашкова та ыран больницӑран кӑларӗҫ. Тухтӑрсем патне вӑхӑтра ҫитсе ӗлкӗрнипе арҫыннӑн куҫӗ йӗркеллех курать. Урайне плитка сарма тытӑннӑ та ваннинче. Плитка вырнаҫмасть, пулкак пасма тӑнӑ. Пайтах кирлӗ мар ӗнтӗ. Вот ҫитӗнман, все, кӑрчӑкарлеш мне куҫа. Комитет пулманччӗ-ха. Вот ҫитӗннӗрах выртать, мар вӗт. Анчах касмаччӗ та. Дикро. Курав органӗ питӗ паха та кӑткӑс. Ӑна амантма нумай кирлӗ мар. Куҫа кӑшт суранлатни куҫ ҫивӗчлӗхне антарма е суккӑрлатма пултарать. Каникулсенче ачасем куҫӗсене амантнӑ тӗслӗхсем те сахал мар. Ача-пӑча нумай чухне ашкӑнса-вылянса суранланать пулсан аслисем ӗҫ хатӗрӗпе йӗркеллӗ усӑ курма пӗлменнипе инкеке лекеҫҫӗ. Ытларах ҫынсем ҫуллахи вӑхӑтра килеҫҫӗ. Вӗсем пахчара ӗҫлеҫҫӗ, стройка, ремонт тӑваҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пурне те асӑрхаттарасшӑн, питӗ тимлӗ ӗҫлӗр. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Рифат Фаткуллин, Борис Андреев.